Aujourd'hui, c'est l'occasion pour le ministère du Tourisme réunir tou nou bann partner. Partner du privé, e souvan nou koz nou bann partner du privé, me osi nou bann partner du piblik. Tou sa bann minister ki ed nou, san gran tam-tam, tou sa bann organism de Leta, nou laeropor, Air Mauritius, tou le ministère de la Santé, Prime Minister's Office, laviasion sivil, tou sa bann partner ki, dan ladiskresion, fer enn travay extraordiner e ki lerla marye pike ansam avek sekter prive, nou donn rezilta. Premie rezilta nou'nn done, apre sa koudmasi de 2019 la, nou finn relans tourism. Zordi, malgre tou nou bann detrakter, les faits sont là. Lane 2023 finn enn lane extraordiner ki'nn permet nou, lor pratikman tou bann fron, retrouv le nivo pre-Covid e, dan sertin ka, depas Covid, pre-Covid. Malgre bann kontrint, enn kontrint mazer, se lakonektivite aerienn. Nou kritik Air Mauritius, me lamwatie flot Air Mauritius ti'nn ale avek Covid. Enn pake konpagni aerienn finn ale avek Covid. E ziska prezan, nou pa'nn retrouv le nonb de siez davion ki amenn pasaze, ki amenn touris ver Moris. Me malgre sa, malgre sa, bann statistik provizwar demontre ki nou'nn ariv koste koste avek 1,3 milion touris. Pratikman 1,3 milion touris pou lane 2023. An term de reset du tourism, 64, 65 milion an 2019, miliar, pardon, mo pe dir milion, miliar. Zordi, bann previzion, hein, Labank de Maurice, ce n'est que dans quelques mois ki li pou ena bann sif definitif, me nou pe mazinn lao 80 miliar, nou pe mazinn bat lor 85 miliar roupi de reset. Nou bann marse, nou ena bann marse kouma Langleter, Lafrans, kot nou pe amenn pli boukou touris ki avan Covid, malgre ki nou ena mwins siez davion. E li bien ki akote mwa, mo ena Arvind Bundhun, le direkter zeneral de la MTPA. Lor nou, le marse des Émirats Arabes Unis, nou ena pli boukou touris ki avan Covid. E la, nou ena enn marse ki pe devlope, se le marse ris. Kifer? Parski Aeroflot pe vinn Moris. Vistara pe vinn Moris de Lenn. E Air Mauritius inn repran, inn ogmant so bann frekans, ki li lor Lond, ki li lor Perth, ki li Malezi, ki li Delhi, e mo pa pe dir tou la, hein. Donk, li finn enn lane extraordiner, lareisit de bann lotel, bann sif dafer ki rann piblik de tan a ot, demontre nou sela. E li pa finn fasil, hein. Li pa finn fasil. Nek mazinn nou, nou laeropor finn akeyir dan le 200 000 pasaze dan sa sel mwa de desam la, avek so problem absanteism, e kouma lane traverse, nou gagn Belal, nou gagn lot, lot. Vol anile, pa zis a Moris, me Moris osi, nou bizin sibir sa, parey kouma Lamerik di Nor, parey kouma Lerop. Air Mauritius, performans ki li'nn fer, se extraordiner. Malgre nou bann detrakter, larealite, se ki redemaraz di tourism, enn fe dezorme deryer nou, e nou finn egal, vwar depas le nivo pre-Covid lor boukou laspe. E lavenir, lavenir pou 2024, se enn lavenir ki inspir konfians. Dabor, le park otelie, nonb lasanm lotel, nou ti tourn otour de 14 000, 14 000 sanm dan lotel, andeor lotel. E la, EDB pe anons nou ankor 2600 nouvo lasanm pou 2024, avek bann lotel ki pe reouver, bann nouvo lotel ki demontre konfians. Konfians de bann investiser, bann group deza etabli a Moris, me osi bann nouvo. ki pe vinn etabli dan Moris. Donk, kote lotel, expansion, an plin expansion, kote le prodwi touristik avek la Tourism Authority e le prive, nou pe travay dan enn partenaria striktire avek enn joint working group pou nou kontign diversifie, devlop bann nouvo form de tourism dan linterier di pei, le tourism de spor, diferan form de tourism ki pe devlope, me enn tourism dirab ki ofer o touris la perspektiv ki li pe vinn dan enn pei kot nou met lanfaz lor lanvironnman. Epi la konektivite. La, li extraordiner. Air Mauritius pe repran so bann vol ver Litali. Nou ena Neos ki'nn amenn e pe kontigne amenn bann touris italien. Kan nou pou ariv la bas sezon di tourism, nou ena le Iberojet, ki enn operater espagnol, ki pe amenn nou 27 vol de Madrid, de Barcelone, de Lisbonne, du Portugal osi. Nou pe koz 11 000 plas davion. Aeroflot, ki pe dir nou, donn li pli boukou vol, odela de la period ziska mars, kot li ti'nn angaz li, pou tou le lon de lane. Donk, bann perspektiv exelan, a kondision nou renouvle lexperyans di partenaria. Se seki fer nou lafors. Kan le sekter piblik e le sekter prive marye pike, travay lame dan lame, dan lintere di piblik, li benefisie tou dimoun. Donk zordi, mo ti anvi dir enn gran mersi a tou dimoun. Lotel, nou pans dabor bann travayer lotel ki kontigne lwayal, reponn lapel dan bann period de fet e ki fer existe e viv nou sekter otelie, ziska bann otelie, bann investiser, bann operater, tou bann koleg di piblik. Enn gran mersi a tous. Se avek konfians ki nou pe redemar, nou pe demar enn nouvo lane, malgre bann intanperi, malgre bann alea di sanzman klimatik, linprevizibilite. Zot trouv zordi la sipoze avi de fort pli, me bann sign tre ankourazan. E mwa, mo kone ki 2024 pou enn lane pou le tourism morisien ankor pli bon ki lane 2023. E si nou kone ki le tourism finn le moter de la krwasans ekonomik diran sa enn lane ki finn ekoule la, anfet, depi 2022, le tourism pou fer bien, mo pena dout, e li pou enn gran plis pou lekonomi morisienn. Mersi. Pandan le pasaz de Belal, nou trouve lor France Inter, enn kroniker ki'nn met a mal Air Mauritius. Ki ou reaksion par rapor a seki a ete di? Ekoute, li toutafe normal, li toutafe normal. Nou tou ki la, mo sipoze nou vwayaze. Kan nou al dan enn laeropor kot nou tarde, kan nou gagn enn avion ki an retar, enn vol ki anile, se enn fenomenn bien koni. Li normal, nou fristre, nou ankoler, parfwa li difisil, nou ena enn fami, nou ena bann zanfan, se toutafe normal. Linportan, se de kontigne amelior nou servis, anmemtan ki mo pe dir ki lane 2023 finn enn gran lane de reisit. Anmemtan, nou bizin, nou, konn et realis, analiz nou bann lafors e nou bann febles, tir bann leson e kontigne travay dir pou ameliore. Mersi. E zisteman, ena enn passenger fee mintnan ki bann touris pe oblize peye. Eski ou pou revwar la desizion? Mo pe konsider tou bann korespondans ki nou gagn lor sa size la. Mersi. Ogmantasion passenger fee, eski ou kapav fer enn komanter desi? Mo pa swete azordi fer enn komanter. Mo inn pran konesans de bann komanter isi e la. Mo pe etidie le dosie epi avek mo bann kolaborater, nou pou diskit avek lezot sekter konserne dan le sekter piblik pou nou gete ki manier nou kapav gard sa feel good factor la e kontigne avanse avek nou bann partener etranze osi. Par rapor a Arsenal, ou ena gete enpe sa terin kot NSLD pe... Pour le tourisme, ah non, NSLD, mo donn ou randevou lasemenn prosenn. Nou pe fer poz premie pier Grand Bel Air. Dakor? Mersi.